Dame ni debatana sumurung siang saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Yang Galatia onom ayat 10 sada rodi ayat 10 walu. Songonom ma hatana. Hamu akadongan na hinaulongan di bagasan buan itu hata. Adong barita di dua halat parkaliju di sada kantor. Nasada na burtu marhuria, burtu marroha, masih leo-leo, mangurupi akan ahura, dohol lana asing. Alai, di kantor iba, gabe halak na kejam do ibana, dan persaor, gudang dongan na marsugoni ruha, jala ulaun na korupsi, ujungna ditakut maibana. Jadi golu na songonon, tudus mai, uli idau diduru, alai busuk anggo di bagasanna tarsongon atasan. Adong masada ama museng perkaricu kantor ringgas marminggu parpungu do ibana jujur dan adong si bahenonna jalalinggan ibana marsaur tudongan on uli sian dulu las ulido roha parbagasan. Nah dia mau kadongan dia do na diuminggan di do rohata. Na duminggan do dadang mandok na denggan si piluton sian na duai. Na duminggan roha totu ima na paduahon. Na tubuh na burju parsaur parpungu jala dang dihasugo di donan atipe suadong pola si bahenonna. Hamu kadongan sapur siaon tudoson na somoni manuai namasa ditumpukon alana di Huria Galatia marhororuan donasida adong sian Yahudi adong naso sian Yahudi alani atik penasida di sada Huria anggorohana sida marbulat-bulat do anggorohana sida papulik-pulik do alanya alaha jaudihon madok hamido pino parne Israel nasitong Tuhanido baga-baga pasu-pasu ni debata alani horong Yahudi do nasaut malua bainon ni debata adong ma perasaan gijang geroh atipe dia buat kadongan nasida macai ringgas mengaradoti aka ari raya nasida macai burju mangaliau pelea alai digosa dodonganna dipoki dodonganna atipe nasida ringgas marari sabar. So menaudo nakin dia mau kadongan. Idau do uli sia duru alai sia roha pardagason dan uli. Nah, somoni mana masa ditumpukon. Ido baina dio si Paulus dia isap 5 sebab bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya, tetapi
menjadi ciptaan baru, itulah yang ada artinya. Jadi si Paulus madok dan ruh parduru na dumenganda. Sarupa dei molo burju amata di luaran marsileho-leho tudonganna ala yang go dibagas so inama dan dope dohonon nalingen roha. Di sesungonima nuaing namata. Alani didok nasida do madok hami do pono parinsaran. Hami do natar sunat. Alani molo hamu masuk gabe halak Kristen ikon do jumolo di Jahudihon ikon do jumolo di sunat. Iman anggo dirwana sila. Nah, idok bena didok nakin hata barjolo tanda hamuma belgani surat tanganku. Ado lapatan ini. Molo di hata Indonesia didok, perhatikan baik-baik bagian yang saya tulis sendiri dengan huruf yang besar. Lapatanna boto hamuma galup nahu suraton nahu atahon rekod doi di hamu penting deh, sama seperti kepada anak-anak kami kalau sekolah kan. Kalau kita perhatikan tulisan buku berbeda dengan huruf yang lain, misalnya garis miring di bold berarti ada mengandung arti yang mendalam di dalamnya. Itu kan? Itu. Molo sarupa do tusani dan pola dong artinya. Ale molo di patobal do, molo di pamiring do, manang di garis bawahi lapatanna adong lapatan. Jadi dia do lapatan na di ni si Paulus Simpson di Huria Galatia, di halak Yahudi nama dok sude baga-baga do asili roh di libata holan tu halak Yahudi silehoni di libata. Dah. Dan iya mau kadongan. Nah, di bagasan tikion apostel nunga sepakat di abad parjolo di abad kedua nama dok dan saya susah be akan asida dan nariko be dan iko be nomuna pertuktukan alani nama saya alai di dok ibana dok gabe kebencian do nama asal semuanya. Gabe sugoni roha do maradong pondongan. Tua hamahita marugamo hape gabe ta sugur roha nidongan. Tua hamahita marugamo anggo hita do papulik-pulikon do akadongan. Jadi si Paulus padok dia isap 5 gabe natino panai baru mahamu di bagasan Kristus. Lebih penting artinya mencari ciptaan yang baru di dalam Tuhan ketimbang bersunat atau tidak bersunat, ketimbang memelihara hukum Taurat atau tidak. Alai dia mau kadungan dina parkudio dia kana masa dia kahuria di parsaurata macainal naldo bahwa ada jemaat atau gereja yang mengatakan bahwasanya
Kalau tidak ini, tentu tidak teman seiman. Kalau tidak hidup menurut ini, tentu dangdongan. Adong dosongan. Molo dang sial langgota ibana hitamai. Namanga langgota dakita inon. Gabi adong dosongan. Adong nonado anggo namar sunat hita dui. Anggo dang dakita ini. Gabi adong kebencian. Jangan timbulkan perbedaan mengakibatkan kebencian terhadap orang lain.